Turiturian ni si Janggual, tading di bona pasogit, pa-25-hon, manganangkohi dalan na rahis. Botari dung ulaon pangkaroani ni pahompuna i, mulak do si Parlinggoman dohot angka uduranna na ro sian Medan. Mulak songon i, ala nunga habang jumolo si Mangasi dohot inantana, so jolo denggan mangkatai dohot si Parlinggoman, nang dohot sude uduran ni hulahulana i. Nda dohonon menaek do roha ni sude hulahula ni si Janggual i, ala songon i pangalaho ni natorasna nang ompungna i. Lomos ni si Parlinggoman pe dohot inantana na sian Medan i gabe tubu ma. Ala sajabu dope helana dohot boruna nang ompungna. Hape nangkining tong nunga haidahan na dohot do Pandita Daniel marsogo ni roha tu hata ni si Janggual i. Ndang pola dihatahon halak i lomos ni rohana i dompak si Janggual dohot si Lamtiar. Alai nang pe songon i diadu roha ni si Janggual do lomos ni roha ni simatuana i. Ai dung laho mulak uduranna sian Medan, tagan so nangkok tu mobilna, tung disangahon si Janggual do mangkatahon tu simatuana i duansa, atik pe songon na marhusip ibana mandok hatana. Unang ganggu hamu among dohot hamu inong, taringot hami na di tading di jabu on dope, ninna si Janggual nanget. Ndang manang dia rohanami, ninna simatuana boru i marpaula mandok ndang adong lomos ni rohana. Songon on, ninna si Janggual marhosa ganjang ibana sangombas. Dung i diuduti muse hatana. Tagan so hipas dope borumuna on, nunga mangkatai hami, pohot, laho munsat nama hami sian jabu on. Jala molo so mardalan nang usahanami on, boha baenon, muse Covid dope, nunga diorai pamarenta nuaeng marulaon. Alani boha pe ingkon marpingkir do hami. Molo ndang mardalan be usaha on, nunga martahi hami laho mulak tu Medan, ninna si Janggual. Pintor dialusi si Parlinggoman. Manat hamu. Nanget unang hojor. Sotung gabe mambaen haputusan hamu hatop. Ndang songon i. Sahali nai unang humarojor hamu mambahen haputusanna. Bagas pingkiri hamu, ianggo sabar do hamu di huta, ida hamu. 5 taon nai ingkon dumenggan do pansarian di Toba, unang di Medan. Ianggo taringot tu usaha kateringmuna i, molo hurang do dihilala hamu pandaraman sian i, boi do dioranmuna usaha na asing. Jadi unang pintor gorso baen hamu mambaen punna di rohamuna. Molo naeng munsat hamu sian jabu ni ompungmuna ingananmuna on, ba tung saguru hamu padua do i dohot si Lamtiar, ninna si Parlinggoman lambok pasingot helana i. Ai ndang lomo roha ni si Parlinggoman sasintongna ura-ura mandele hela dohot boruna i. Holan adong otik hamaolon diadopi na marusaha i di Toba. Jala na niantusanna, molo saut do gabe daerah pariwisata internasional Danau Toba na humaliang, tontu lam denggan ma marusaha di Toba. Ia haru so saut dope nunga lam denggan pandaraman di Toba. Lam ma haduan saut i. Diuduti siparlinggoman muse hatana tagan so nangkok nasida tu mobil i. Topot hamu marsogot lae dohot ito natorasmu. Padenggan hamu pangkataion asa unang menek rohana. Ba songon dia pangidoanna taringot goar sijouon tu halak i, dia ma las ni rohana, undukhon hamu ma. Ninna siparlinggoman paingot helana i. Holan mulak antong sude angka tamuan i, alana nunga piga-piga halak nama tutu na tading di jabu. I pe angka parhobas do na manghobasi ulaon i nangkining. Ala ndang pola tutu dipatupa nangkin musik. Asa unang leleng angka tamuan i morot. Jadi holan ulaon partangiangan do dung sidung nangkining mangan. Ndang songon na asing i. Tung pe mangkaroani nunga deba patupahon musik. Nian roha ni natoras si Janggual ingkon marmusik hian do. Alai ndang olo si Janggual dohot si Lamtiar. Jala muse simatuana pe sian Medan songon na alo do rohana patupa musik. I do asa ndang pola mamalu keyboard nangkining si Janggual. Hape nian dia ma i, alana adong do keyboardna sandiri, jala ibana do na mamalu. Ndang pola gabe dipingkirhon si Janggual do si Lamtiar, ianggo parbadaionna nangkining na dohot natorasna nang dohot ompungna i. Di roha ni si Lamtiar, boha pe sogot haduan boi do mulak denggan muse halak i. Jala na mambaen ndang gabe busisaon roha ni si Lamtiar, ala naung hot i do padanna dohot amantana, molo baen dia laho munsak ma halak i sian jabu ni ompungna i. I ma janji ni nasida tagan so parsorang ni si Ucok i. Jadi ianggo taringot tu jabu i, ba molo so hot i jabu ni ompungna i, ndang dia be roha ni si Lamtiar. Di podomanna borngin i, dung sidung patarus anakna i si Lamtiar, dihatahon ibana las ni rohana dompak si Janggual, dung mangkatai na rian i dohot inangudana na ro sian Medan i. Las rohangku nangkin dung mangkatai hami dohot inanguda. Gabe ungkap rohangku puang, ninna si Lamtiar huhut mandompahi amantana na peak di topi podoman i. Aha huroha pangkataionmuna? Disungkun si Janggual. Tingkos do nidokmi, molo tung so mardalan pe usaha kateringta i, ba tadiori usaha na asing. Alai anggo munsak do sian Toba mulak tu Medan, songon na so tarjalo inanguda i do hata sisongon i, ninna si Lamtiar. Ai halak amang pe nangkining songon i do pasingotna tu ahu. Didok unang gorso pintor mandok mulak tu Medan. Alai marsogot ma i tahatai. Nunga sai ditait-tait naeng mirip simalolongku. Loja hian hulala na dua ari on, ninna si Janggual huhut mangapus tangan ni ripena i. Mangunduk si Lamtiar, dapot rohana do tutu loja ni amantana i. Hape di sadunang, di jabuna, lalap do so moru dope rimas ni si Mangasi marningot hata ni si Janggual nangkining. Maol sibangasi tarpodom, songon i nang na i humisar. Lalap do sai mangul tongi sigaret, jala hundul marangan-angan sibangasi di tardas ni jabuna i. Nang pe rap hundul nasida padua, alai marsibuan pingkiranna be do halak i manang dompak dia. Ndang tarjalo sibangasi hata ni si Janggual nangkin. Alana dietong songon na mangaleseng ibana do panongkal ni anakna i. Ala didok ibana, ingkon anak ni si Janggual i do bahenonna gabe panggoaranna. Ai tutu nunga bulus songon na disesa sibangasi anakna paidua i sian bagas rohana. Jala nunga balga rohana holan mangoli si Janggual, jala pintor tubu muse anak na baoa na laho bahenonna gabe dongan sagoarna. Alai gabe alik do pandok ni si Janggual nangkin. Muse na so tabo pangkilalaan ni sibangasi mambahen tamba hansit rohana tu anakna i. Na apala di jolo ni natorop dohot hulahulana i do didok si Janggual tullom hata i tu ibana. Mangkuling sibangasi tu na niolina i. Tung so huboto do manang aha hansit ni roha ni anakmi tu ahu. So maralang manongkal hatangku di jolo ni natorop. Ala huida songon na pailahon hita ibana apala di jolo ni hulahula i. Olat ni on so marsiantoan pe taho dohot i. Naung dia huroha ibana asa marsiberengan jolo, ninna sibangasi tu na i humisar. Hoho ma antong na i humisar. Ai ibana pe gabe so tardokna do agia manang aha. Diuduti sibangasi muse mandok hatana. Jadi olat ni on, so tung ditektekhon ho agia sarimis tu halak i. Manang songon dia pe haduan tataring i, pasombu ma disi asa diboto na mardai. Muse dohononku ma tu halak i nong asa bulus musir halak i dipaorot sian jabu i. Lot dihallung manang tu dia ulaula na solangku i asa ditanda jo ahu. Gabe pailahon hita dohot ompungna di jolo ni natorop lapalapa i, ninna ungutungut ni sibangasi dompak na i humisar. Lalap do sai hohom na i humisar. Ndang mungkap soarana. Diingot ibana bonsir ni bada ni sibangasi dohot anakna i nangkin. Toho do nian pandok ni amantana i. Alai tumoho muse do pandok ni anakna si Janggual. Nang pe nangkining sanga simbor ateatena marnida si Janggual ala holan sahat tu jabu, dibege ibana hata i tingki sian dapur ibana manganturehon angka parhobas i. Alai tung pe songon i, dung dipingkirhon na i humisar, gabe manginongi do rohana. Manginongi dohot manolsoli pangalahona na saleleng on, naung hira dohot mangapus simarusaha songon na so tubuna sandiri. Na saleleng on sai pintor ambalhonon ni na i Humisar do hatana, molo apala ditaringoti jolma i, taringot anakna simarusaha. Gariada sahat tu tingki on tahe sai lalap dope panggorahonon ni jolma i tu ibana na i Humisar manjouhon. Ndang olo ibana jouhonon ni jolma i goar ni boru ni simarusaha gabe panggoaranna. Sandok ditutupi do boha partording ni simarusaha. Maila nasida ala songon i anak hasian si na uju i na pinamanjana tagan so manimbil dope simarusaha.